Są we Łotmuchowie na Śląsku. Widzieli, żeście barokowy kościół, a tutaj mamy zamek. Zamek powstał we XIII stuleciu i mamy tutaj trzy style: gotycki, renesansowy i barokowy, bo nie skorzy zamek był przebudowany. Pierwszy służył wrocławskim biskupom, bo tutaj było niskie księstwo, no i rezydowały tutaj biskupy. Podczas I wojny o Śląsk między Habsburgami a Hohenzollernami lata 1740-42 zamek uległ zniszczeniu. Potem mamy pruskie czasy na tym kąsku Śląska. I na początku XIX stulecia przejmują to Humboldtowie. I też we tym stuleciu pruski kierunek postanowił zniszczyć tą zniszczoną część zamku. Tutaj kaj stoimy. Ten zamek był większy. Zachowało się jedno skrzydło. I ktoś napisał mi pod filmami, pod ostatnim filmem na YouTubie, proszę też na kanał Śląsko Rajca, co go domy ino co Poloki niszczyły, a tu we Opolu zamek pruski kierunek zniszczył, tak richtig już niemiecki, bo to międzywojenny, czas międzywojenny. No a tutaj XIX stulecie Prusy, no też tak się zdarzało. No ale to było z kuli czego innego, nie z kuli ideologii, jak to było za czasów polskiego rozkierunka po roku 1945, ino z kuli praktyczności. No i też musimy wiedzieć, co ponad 90% niszczenia naszej herbowizny na Śląsku jest dokonane od. Na placu zbulonej tajle zamku powstał taki zegród, to co tutaj mamy, a w międzywojennym okresie powstała jeszcze restauracja, to co tutaj mamy, no i dzisiaj to jest głównie ta restauracja, jako też hotel, kaj my nocowali. No takie bych powiedział komuna, końcówka komuny, lata 90. Też nie ma tu zbyt drogo na takie budżetowe noclegi. Mamy tutaj wieża, to idzie zwiedzać, no ale wiele do zwiedzania tutaj nie ma. Z uwizu werci się tutaj przyjechać.